scucha tema di mas nobo di Karena. Bizarro. Ta back cu locual ta un new release, release nobo, nobo, nobo pa tur su fanaticonan. Aruba completo por disfruta locual ta un poco salsa, eh? Duchi me. Junto con mi nos tin Karena, los conversa con un rato, mes ora, ora cu nos tin, ora nos tin Karena den, den studio. Di, mes dale un poco coffee, un co, mes ah, no, no, Karena, bon tardi, con ta? Bon bon tardi, bon tardi. Mi ta mesa dami dos secondo, mesa nos tin cu cumpli, nos tin cu share e live di Cool FM. Mi tin cu core bay busa, so mi tin como tres page, nos tin cu purba share riba tur e page nan. Pa Mi ke men social media tambe ta importante, no? Mi ke men. Ta hopi importante, nos tin tur hende mester sa cu mi a yega cerca Brian. Anto esnan cu no tin radio, puta awor aki bo sa nan hende ta biba riba nan telefon, no? Nan ta den baño na telefon, nan ta cushina cu telefon. Dus ta mas cu claro cu e ora e laga nos pone riba fe, awor si, pone riba Facebook pa pa esnan cu tin telefon den man. Ey, anda mi sali cute, ey. Ey, candela den pipa. Carena, ultimo biaha mi ta tin bo ki den ta si mi no ta era toch un bas tempo sa, mi ke men. Kuminsá mi tin aña, mart ish, mart. Algo asina, den rato. No, caya, aña pasá. Aña pasá, eh? Aña pasá. Pa wak kon lihe tempo ta pura. Ay, mas di un aña, un aña y pico a bai. A bisa bo bia pasá invitá mi pa koffie, bo no ta atende. Well, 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 nos ta dal un on the house di di Alexa machine ki rato. Karina, kontami, kontami, kontami. Bo tin release nobo, tin tema nobo, den farándula en todo caso. E tema kinan ta bon pa summer, no? Porque men summer ta tema di cual bo ta hopi bailamento aki aya. Sin el ta bo release di mas nobo. Kontami un poco di esaki. Well, aña pasá na december, mi sa si por ta e tempo ei m'a bin tambe. Anyway, el a pasa caba. Pero en december ke pasa mi a saca un cancion Quererte a ti. Anto mi ta menciona esaki pa e motibo cu locual e cancion cu mi ta lanzando awor akinan ta eigenlijk manera un un vervolg, no? Dus bo ta e ta e ta un un algo cu mi a cuminsa ta haci na december cu e cantica Quererte a ti cu ta un cancion di añanan ochenta. Nos a tene un un new vibe den den salsa y esaki ta locual mi a bolbe haci cu mesun tipo di cancion cu tambe ta un cancion di añanan ochenta, Quererte a ti ta ta Angela Carrasco, esaki ta Marisela ke mi nombernan dje tempo aya y cu nos a bolbe dun'e e e e vibe tropical, e salsa y y trece den un den un estilo nobo y esey ta locual voorlopig tambe mi ta kere. Esei, den e richting ei mi mi ta kere mi lo keda pa un rato, at least. Master, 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 sona mi tremendo. E kende ta tras di locual ta e produccion mes pa locual cu ta tema aki? Bueno, e e areglo musical a wordo haci afo, mescos cu e prome tambe, e lo wordo haci na Venezuela y e tokenan final, cierto instrumenten cu a wordo agregi, agrega, por ehempel trompet a wordo haci door di Zavala. Pero tur esaki a pasa den studio di Nigel Maduro, den Dream Studio. Mi a bin ta traha cu mi tin un par di cancion caba ta graba cerca dje y I'm stuck. Mi a keda pega cerca dje y nos tin mas mas cos na caminda y tur esaki ta ta den man di Dream Studio. Tremendo, tremendo. Esei ta sona excelente mes. Atrobe, si bo tin un winning team, bo no bay cambia. Ta keda ta. Nigel ta, y e tin un pasenshi cu mi tambe, ma den, ta ora mi a caba e message, mi di Nigel, mi ta sinti cu bo a bira mi best friend. Nigel, nos ta Nigel. Nigel amo. Nigel tambe sigur, sigur, un tremendo, e guy ki ta multifacetico tambe, no? Sinta potret, ta, ta, Photographer. Completo. Producer, oh. Ah, completo, completo. Tremendo. Karina, um, sin el, un tremendo tema atrobe. Um, follow up meneer ku bo ta yam'é tambe. Um, nos por spera mas release e aña akinan? Tin mas kos na kaminda tambe? Ta p'esei mi ta bisa bo Angelo, eh, eh, Angelo, Nigel ta birando mi best friend, pasobra nos ta bezig. Nos tin un canción ku eigenlijk ta kla kaba, ta kla djis falta algun toke. Y, y si tin algo ku mi a realisa tambe ku awendia bo tin ku purba, bo tin ku hasi bo best. Mi sa ke no ta fácil, pa niun artista no ta fácil, pero bo tin ku purba hasi bo best y ora bo ta saka algo purba sak'é ku un videoclip. Anto einan e tardamento por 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 surgi pasobra tur e kos ke ta kosta plaka y mayoria di nos ta hasi e tipo di di proyectonan aki riba nos mesun forsa. Claro, claro. Pero si e contesta ta un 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 grote ja cu tin mas cos na caminda y idea ta cu ami cu Nigel a a. palabrá ku nos ta bai saka un album, dus tur esei ta den su man. Dus p'e aña aki mi ta expect ku poder di Dios ku tur tur e energia tur kos e universo kana manera ke tin ku sigui kana e aña aki tin sigur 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 dos mas pa sali. Dos mas pa sali. Ku ta parti tambe di lokual ku ta bo album na kaminda. Korekto. Si. Tremendo. Pa awor aki nan nos ta Tremendo. keda den salsa dus bo por expect ku tin sigur sigur dos salsa mas ta bai Dos sali. salsa mas. Bo sa e ta e ta great no pasobra atrobe mi ta sinti ku e tema akinan tambe E e stem di bo, e vibe como artista ta so ta echt sobresali hopi. So atrobe, ultimo bia nos a scucha Karina ta riba escenarionan di locual ta mas echt cancionnan bo sa cu bo stem ta bay alto asina aki mira. Anto esaki ta echt eigenlijk unda bo ta crea un cancion anto bo ta eigenlijk expresa locual ta e vibe tambe di bo como artista. Dus algo hopi great mes. Bo a menciona e parti di e clip. Konta mi, konta mi un tiki di e clip, di di e cancion kinan en todo caso. Konta mi un poco ken ken yuda bo ku nan mawak un nomber basta conoci den Basta dje tambe. conoci. No, no, e guy aki ta haciendo un tremendo trabou, Ah. Professor. Professor! Patches, Afjes, Hallo e guy professor aki. tambe. Guy aki ta bin vakantie pero pa graba videoclip. Professor ke bin vakantie? E guy aki ta bin Workation. vakantie pa vid pa traha videoclip y y y et et mi ta kere e guy aki ta traha asina bon asina professional e ta asina on time on point e mi mi no tin absolutamente nada di keha di dje Tremendo. e gewoon y e sa caba cu mi a bisa tambe tende tur locual ta bay bin awoki por ehemplo quererte a ti mes a sali sin videoclip o deseo cu mi a traha cu mi tin hey Nos ta bay relaunch Quererte a Ti cu un videoclip. Sa ki despues cu mi a conoce e guy ki ta traha tremendo, ma ma Master. bis'é tambe mi ta gusta con bo ta dirigi, e manera cu e ta dirigi e artista, kico pa haci. Fantastico. Dus pecha af pa Professor y ta mi mi sa cu ta hopi druk. Si, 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 sigur, sigur, sigur. Tremendo. No wak e clip, e ta available ariba YouTube tambe. Check it out, tremendo. Zuiver mes e clip ta. Arena! Sin, sin. El i ta primintí su fanátikonan ku tin mas kos tambe na kaminda. Karina, mi ta laga espasio bo ma si nan saludá bo fanátikonan skuchando awor aki nan tambe riba Facebook i tambe riba radio. Saludá nan i laga nan keda pendiente so kos ta musa manera kosnan hòt tambe na kaminda aki tambe. Sí, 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 tin kos basta kayente ta bai sali, e ta den fòrno kaba. It's cooking, it's cooking. Y y e professor tambe sa ke ta cooking ke men e tambe di bai saka videoclip aki. Dus he knows man, he sa he knows, he knows. Ah, bueno, no, claro, e invitacion ta keda pa henter pueblo di Aruba pa um, bai riba mi YouTube channel ku ta Karena pa bo haña e cancion, bo ta type Sin El Salsa Karena y e ta e prome video ku ta ku ta aparece. Dus bai riba YouTube. Laga bo like como un bon rubiano, Share laga tur bo caminda. comment, share. Share e Paso tur caminda. si anos cu nos no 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 ta no ta pusha otro, mi no por expect hende djafo bin pa pa pusha mi. Dus e y e ta un e ta un produccion haci cu hopi amor, hopi cariño, hopi hopi tempo a bay den esaki y mi ke duna un danki tambe, prome cu mi lubida, na Taste My Aruba. Ku ta na unda nos a graba e kanshon. Tin unda bo a graba e lugá ta hopi bunita. Esaki ta Taste My Aruba. Hopi danki pa a laga nos usa nan lugá. Tremendo. Bolter su lugánan. Tremendo. Tremendo. Karina, danki pa join nos awe tardi un bes mas. Nos lo keda pendiente kinan ta bo kas. Ma semper welcome pa tur nos artistanan tambe. Nos ta keda pendiente pa mas ku Karina tin tambe na kaminda. I'll be back. I'll be back. Danki. Esta Karina.